сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗпе сире эпӗ, Татьяна Раевская, паллаштаратӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑшӑ вӑхӑтра ҫитмелле 13 муниципалитетра котельнӑйсем юсавлӑ ӗҫлеме хатӗр. Ҫемье йӑлисен фестивалӗ хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне Шупашкарта пурӑнакан Черновсене Михаил Игнатьев пысӑк ҫемьешӗн тата чӑваш йӑлисене упранӑшӑн тав турӗ. Паттӑрсене асра тытса Элӗк районӗнче Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннисене асӑнса аллея лартрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли тапхӑр вӗҫленсе пыни ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси, республикӑра грипран сыхланма пулӑшакан прививкӑсем тӑвассине тимлӗх уйӑрасси, ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче тыр-пулпа пахча ҫимӗҫ пухмалли чи яваплӑ тапхӑр вӗҫленсе пырать. Палӑртнӑ лаптӑкӑн 90 процентне пуҫтарса илме ӗлкӗрнӗ. Пахча ҫимӗҫ те тыр-пулта тухӑҫӗпе савӑнтарать. Иртнӗ ҫулхинчен самай нумайрах тухать. Кая юлса акнисем тата кая юлса пулаканнисем ҫеҫ уйра. Унсӑр пуҫне вӑрлӑхлӑх куккурус хальлӗхе хирте. Кун пирки ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура пӗлтерчӗ. Пурӗ 268 000 гектар ҫинче тыр-пул ҫитӗннӗ, 261 000 гектарне тӗшӗленӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 26 центнер ҫурӑ. Вӑрнар, Елчӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче 30 центнертан та иртнӗ. Ҫӗр улмине пуҫтарса кӗртес ӗҫ те кашни районта хӗрӳ пырать. Кӑҫал тухӑҫӗ ытларах пулнӑран хакӗ аванах чакнӑ. Ял ҫынни пӗр килограмм ҫӗрулмине 3-4 тенкӗпе сутать. Паянхи тепӗр ҫивӗч ыйту – ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Шупашкарти пур ҫурт та тенӗ пекех сивӗ ҫанталӑка кӗтсе илме хатӗр. Чӑн малтанах ӑшӑпа социаллӑ объектсене тивӗҫтерӗҫ. 13 муниципалитет котельнӑйсене ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрлесе пӗтернӗ. Куславкка, Ҫӗмӗрле, Канаш хулисенче вара ку ӗҫ юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӗҫленмелле тесе пӗлтерчӗ Алексей Грищенко министр. Байконур микрорайонта вара Байконур-сервис коммуналлӑ хуҫалӑхӑн ҫутҫанталӑк газӗшӗн тӳлессипе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫак ыйтӑва тимлӗхрен ҫухатмалла мар, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республикӑра грипран сыхланма пулӑшакан прививкӑсем тума пуҫларӗҫ. Специалистсем кӑҫалхи эпидеми сезонӗнче пневмони чирне яракан вируссем нумай пулнине палӑртаҫҫӗ. Унран сыхланмалли чи лайӑх мел вара прививка. Унӑн витӗмлӗхӗ 80 процентпа танлашать. Грипп анчах мар, ун хыҫҫӑн вӗрелни, чир шала кайни те хӑрушӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче прививка туни сывлӑха ҫеҫ мар, ҫемьен енчӗкне те упрама май парӗ, терӗ Владимир Викторов сывлӑх сыхлавӗн министрӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Борис Андреев. Республикӑра ял хуҫалӑхӗнче ҫитӗнтернӗ апат-ҫимӗҫе ярмӑрккӑсем йӗркелесе сутасси йӑлана кӗчӗ. Кӑҫал кӗр парни ярмӑрккӑ юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗчченех пырать. Ҫак тапхӑрта ҫӗр ӗҫченӗсем хӑйсен таварне тӳрремӗнех сутма пултараҫҫӗ. Кӗр парни ярмӑркка республикӑри пилӗк хулара иртет. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансен паха та йӳнӗ ҫимӗҫ туянма май пур. Ял хуҫалӑх ҫимӗҫне сутма Шупашкарта тӑватӑ вырӑн хатӗрленӗ. Вӗсенче халӑх татӑлмасть. Ярмӑркка ӗҫлеме пуҫланӑранпа ҫӗрпе ӗҫлекен предприяти-организацисем, фермерсем 140 ытла тонна ҫӗрулми тата пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра килограмне вӑтамран 8 тенкӗпе туянма пулать. Эпир Муркаш районӗнчен фермер Степанов Валерий Иванович фермер хуҫалӑхӗнчен сутма килнӗ. Кунта кашни ҫул сутатпӑр. Ҫакӑн пек ярмаркӑсем туни питӗ лайӑх пире сутмашкӑн. Хакӗсем те меллӗ, 8 тенкӗ, 10 тенкӗпе сутатпӑр. Пӗлтӗр кӗр парни вӑхӑтӗнче ҫӗрулми 14 тенкӗ тӑнӑ. Хулари лавккасенче халь туянас пулсан енчӗке вӑтамран 20 тенкӗ таран ҫӳхетмелле. Купӑста вӑтам хакӗ кӑҫал 16 тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхинчен 2 тенкӗ хаклӑрах. Апла пулин те ярмӑрккӑра ӑна лавккаринчен йӳнӗрех туянма пулать. Сухан хакӗ кӑҫал пӗлтӗрхинчен йӳнелнӗ. Уншӑн вӑтамран 18 тенкӗ кӑларса хумалла. Кишӗр вара 4 тенкӗ йӳнӗрех. Килограмӗ 17 тенкӗ тӑрать. Ярмӑрккӑсен кашни лапамӗнче сусӑрсемпе ватӑ ҫынсене туяннӑ ҫимӗҫсене тӳлевсӗрех килне леҫсе пама майсем туса панӑ. Ҫакӑн пек ярмӑрккӑсем туни питӗ лайӑх ват ҫынсем валли. Эпир 80-ран илтнӗ йӑтаймастпӑр. Пире пулӑшса параҫҫӗ волонтерсем. Спасибо большое. Эпир кӗр парни ярмӑрккине пире чӗннӗшӗн тав тӑватпӑр. Ҫавӑн пек условисем туса панӑшӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне тав сӑмахӗ калас килет. Халӑх та кӑмӑллӑ, эпир те кӑмӑллӑ. Пире ку пысӑк ҫӑмӑллӑх парать. Хамӑр тунӑ продукцине хула халӑхӗ патне ҫитерме. Пахча ҫимӗҫпе пӗрлех Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Ҫӗмӗрлере, Канашра пурӑнакансем кӗр парнинче апата техӗм кӗртекен ешӗл тата улма-ҫырла хунавӗ хаваспах илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Шупашкарта пурӑнакан Черновсен кил-йышӗ Чӗмпӗрте иртнӗ ҫемье йӑлисен фестивальне хутшӑннӑ. Чӗмпӗр облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрне те вӗсем хӑйсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Сергей Морозов ҫийӗнчех кун пирки Михаил Игнатьева шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Шупашкара таврӑнсан вара Черновсене республика Пуҫлӑхӗ хӑй йышӑнчӗ. Мана капӑр эсӗ, питӗ вӑйлӑ, питӗ чаплӑ. Черновсене Чӗмпӗрте те ҫакӑн пек кӗтсе илнӗ. Чӑваш тумне тӑхӑннӑ нумай ачаллӑ ҫемьепе кашниех сӑн ӳкерттерме тӑрӑшнӑ-мӗн. Хамӑр Чӑваш Енрен пулнине, йӑла-йӗркесене кӑтартас килчӗ, теҫҫӗ вӗсем. Анчах Черновсем капӑр тумпа ҫеҫ мар, хӑйсен тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхӗпе те тыткӑнланӑ. Ку фестивальпе кӑна ҫырлахасшӑн мар вӗсем, республикӑри «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурса хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемье мӗнле пурӑннине ыйтса пӗлчӗ, нумай ачаллисене мӗнле пулӑшнине каласа пачӗ. Черновсем пулӑшусен ытларахӑшӗпе усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Муркаш районӗнче ҫӗр илнӗ, унта ҫурт лартма ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗр ӗҫӗ ҫӑмӑл мар, атте-аннесенчен, мӗнле калас, яланах зависит тӑвас мар тесе, хамӑрӑн проблемӑсене хамӑрӑн решать тума вӗренмелле тесе, вот эпир упӑшкапа ҫавӑн пек шутларӑмӑр, илтӗмӗр. Иринӑпа Николай республика Пуҫлӑхне хӑйӗн патне чӗннӗшӗн, вӗсене пулӑшма хапӑл пулнишӗн тав турӗҫ. Ку вӗсемшӗн асӑнмалӑх пулӑм пулнине палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев вара ҫемье ӑшшине упранӑшӑн, халӑх йӑлисене ламран лама куҫарса пынӑшӑн мухтарӗ. Ҫӗнӗ технологисемпе робототехника урокӗсем, ӑсталӑх класӗсем. Кӗркуннехи каникул вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх университетӗнче шкул ачисем валли йӗркеленӗ Чул Google профильлӗ смена иртӗ. Унта 300 шкул ачи хутшӑнса хӑйсен пӗлӗвне ӳстерме пултарӗ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова каласа парать. 3D тӗслӗх тӑвасси, пуласлӑх дизайнӗ, искусствӑлла интеллект. Ҫак тата ытти кӑсӑклӑ сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене Чул Google шкул ачисем валли ятарлӑ йӗркеленӗ кӗрхи сменӑра тӗпчесе пӗлӗҫ. Ӑсталӑх урокӗсемсӗр пуҫне хутшӑнакансем кейс вӑрттӑнлӑхӗсене шутласа пӗлӗҫ. Тӗрлӗ предприятисенче йывӑрлӑхсене пӗтерес тӗллевпе ҫыхӑннӑ шухӑшсене палӑртӗҫ. Ҫак вӗренӳ проектне Чӑваш патшалӑх университечӗ йӗркелет. Унта пирӗн республикӑри шкул ачисемсӗр пуҫне Беларусь Республикинче ӑс пухакан 15 хӗрпе каччӑ хутшӑнӗ. Чугугол сменӑра ачасем кейс задачисене шутлама вӗрентеҫҫӗ, проектсем хатӗрлеме вӗрентеҫҫӗ. Вӗсем пирӗн Чӑваш Республики предприятийӗсене экскурсисемпе тухса килеҫҫӗ. Паллах, кун пек кӑсӑклӑ сменӑна лекме кашниех ӗмӗтленет. Проект ертӳҫисем вӗсене суйласа илме республикӑри кашни районтах математика, физика, информатика предмечӗсемпе ятарлӑ олимпиада ирттернӗ. Вӗсенчен пӗри иртнӗ эрнере Ҫӗрпӳ хулинче иртрӗ. Шкул ачисен тупӑшӑвӗ хӗрӳ пулчӗ. Кашни ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫес тесе тӑрӑшрӗ. Олимпиада заданисем маншӑн йывӑртарах пулчӗҫ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗр формулӑсене манса кайнӑ эпир шкулта вӗсене тахҫанах вӗреннӗ. Профильнӑй сменӑна та каясшӑн эп, ҫавӑнпа та хутшӑнтӑм. Ма каясшӑн профильнӑй смена? Унта лайӑх педагогсем пулаҫҫӗ, пире вӗсем вӗрентеҫҫӗ пуль. Чи пысӑк балл пухнӑ хӗрсемпе каччӑсем ҫак сменӑра тӳлевсӗр вӗренме, ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Вӗсене республикӑри ӑста преподавательсемпе пӗрлех Мускавран ятарласа килекен вӗрентекенсем пӗлӳ парӗҫ. Паянхи кун республика тулашӗнче чӑвашсен 100 ытла культура пӗрлӗхӗ ӗҫлет. Раҫҫейре кӑна мар, чикӗ леш енче те пур вӗсем. Пӗрисем пирвайхи утӑмсем тӑваҫҫӗ пулсан, теприсем самай курӑмлӑ ӗҫсемпе палӑрма ӗлкӗрнӗ. Севастопольти чӑваш обществине туса хунӑранпа ҫапла 15 ҫул ҫитрӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Ҫак пӗрлӗхе 2004 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Чӑвашран тухнӑ офицерсем тӑрӑшнипе туса хунӑ. Председатель пулма Валерий Георгиевич Семенов офицер-подводнике шаннӑ. Ҫак ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче организаци регистрациленӗ. Чӑвашсен пӗрлӗхӗнче пурте тӑван чӗлхепе ирӗккӗн калаҫма пултаракансем пулнӑ. Часах общество ҫумӗнче Туслӑх чӑваш юррин ушкӑнне йӗркеленӗ. Малтан шутларӑмӑр, мӗнле ятла парас-ши тесе шутларӑмӑр хамӑрӑн фольклорный ансамбле. Вара шутларӑмӑр та вара айтӑр туслӑх паратпӑр терӗмӗр. Вара туслӑх ячӗ пулса карӗ пирӗн. Вот. Чи малтанах пирӗн ӗнтӗ нимӗнле кӗпесем те пулман, нимӗнле пуҫ. калӑн, пуҫ кӑшӑлӗсем пулман, ни саппунсем, ним те пулман. Вара киле кайсан хӑш-пӗрисен кӗпесене унтан илсе килтӗмӗр, хӑш-пӗрисене хамӑр тирлесе. Иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш, 70-мӗш ҫулӗсенче Ҫӗрпӳпе Вӑрнар ял хуҫалӑх техникумӗсене вӗренсе пӗтернӗ хӗрсене Севастополь тӑрӑхӗнчи ялсемпе поселоксене ӗҫлеме янӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ унтах качча кайса ҫемье ҫавӑрнӑ. Вунӑ ҫул ӗнтӗ Севастопольти чӑваш обществине Любовь Егоровна Тавлуй ӑнӑҫлӑ ертсе пырать. Вӑл тӑрӑшнипе пӗрлӗх юлашки ҫулсенче тӑван чӗлхене, культурӑпа йӑла-йӗркене Крым ҫурутравӗ ҫинче аталантарас тӗлӗшпе чылай ӗҫ турӗ. Общество пайташсем чӑваш тумӗсене хӑйсен шучӗпе ҫӗлеҫҫӗ. Раҫҫей регионӗсенче йӑхташсем патне тухса ҫӳреҫҫӗ. Чӑваш Ене те час-часах килсе каяҫҫӗ. Эй, тӑвансем, тӑвансем, мӗн каласа юрлам-ши? Тытса тӑтӑр ӗмӗрех тӑванлӑх пире. Пирӗн ентешсем Севастопольти наципе культура обществисен ассоциацийӗпе хулари наципе культура обществи йӗркелекен мероприятисене яланах хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсем те ытти халӑхсен наципе культура пӗрлӗхӗсене йыхравласа тӗрлӗрен уявсем ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах Чӳклеме, Сурхури, Ҫӑварни праҫникӗсене йӗркелесси ҫирӗп йӑлара. 2016-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Крым ҫӗрӗ ҫинче пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ кӗрлесе иртрӗ. Раҫҫей регионӗсенчен тата ют ҫӗршывсенчен пурӗ 16 тӑрӑхран уява 600 ҫынна яхӑн пуҫтарӑнчӗ. Севастопольти чӑвашсем ҫак паллӑ куна тата хӑнасене кӗтсе илме питӗ тӗплӗ хатӗрленнӗ. Кунти туслӑх юрӑ ушкӑнӗ те ытти чӑваш ансамблӗсем хушшинче хӑйӗн пултарулӑхне лайӑх кӑтартнӑ. Уяв пӗтӗм чӑвашсене пӗр ҫыхха пӗрлештерсе туслӑха тата та ҫирӗплетнӗ. Паянхи куна илсен пирӗн питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Пире пур ҫӗрте те пӗлеҫҫӗ, Севастопольӗнче, Крым хулинче те пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫакӑ 15 ҫулта эпир питӗ нумай ӗҫсем тӑватпӑр. Чӑваш чӗлхине, культурине аталантарма, сыхласа хӑвармалла. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе пӗрле 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Севастопольти чӑваш обществи чӑваш культурин кунӗсене ирттерчӗ. Унта ҫавра сӗтелсене, ӑсталӑх урокӗсене, концертсене хутшӑнса кунти пайташсем хӑйсен пӗлӗвне пуянлатрӗҫ. Кӑҫалхи ҫулла Любовь Тавлу ертсе пынипе Туслӑх юрӑ ушкӑнӗ Чӑваш Ене килсе Республика кунне тата пӗтӗм чӑвашсен Акатуйне хастар хутшӑнчӗ. Тӑван тӑрӑхра чылай тӗлпулусемпе концертсем йӗркелеме май ҫитерчӗ. Чӑваш Ен Крымри хастар ентешсене хапӑлласа йышӑнчӗ. Элӗк районӗнчи Чулкаҫ ялӗнче пурӑнакансем ял сӑн-сӑпатне улӑштарма хатӗр. Ял илемшӗн ҫеҫ мар, ҫак ялтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ паттӑрсене манӑҫа кӑларас мар тесе те тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Шӑпах ҫак тӑрӑхра паттӑр ентешсен ячӗпе аллея тума пикеннӗ чулкаҫсем. Чулкаҫра пурӑнакансем туслӑн пӗрле пуҫтарӑнса Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫапӑҫнӑ паттӑр ентешсен ячӗпе аллея тума пикеннӗ. Пархатарлӑ ӗҫӗн пуҫаруҫи вара ку ялта кун ҫути курнӑ Владислав Михайлов. Вӑл хӑйӗн ялӗн историйӗпе кӑсӑкланать, унпа ҫыхӑннӑ материалсем пуҫтарать. Хастар арҫын ялпа тата хӑйӗн йӑх-несӗлӗн историйӗпе ҫыхӑннӑ кӗнеке те кӑларасшӑн. Чулкаҫсем ял варринче ятарласа уйӑрнӑ лаптӑкра Ҫӗнтерӳ кунне 75 ҫул ҫывхарнине халалласа 75 хунав лартрӗҫ, карта та тытнӑ, илемлетнӗ. Ҫак вырӑнта кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче ҫапӑҫнӑ паттӑр ентешсен ячӗпе палӑк та лартасшӑн. Унта кашни салтак ячӗ пулӗ. Палӑка та халӑх пуҫарӑвӗпе тӑвӗҫ. 1916 ҫулта Мускав-Хусан чукун ҫул хывнӑ чух Ҫӗмӗрле ятлӑ станци йӗркеленӗ. Тепӗр 21 ҫултан Ҫӗмӗрле пӗчӗк станцирен хула пулса тӑнӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче Ҫӗмӗрлесем тӑван хули 103 ҫул тултарнине уявларӗҫ. Уявӑн тӗп мероприятийӗсем хулан ятарлӑ лапамӗнче тата культурӑпа кану паркӗнче иртрӗҫ. Унта муниципалитетӑн тӗп ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан куравсем йӗркеленӗ. Халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Халӑх пуҫарӑвӗсем пирки тӗрлӗ лапамсем тӑратнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха саламланӑ май хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Муниципалитетра пурӑнакансем хӑйсене шанса панӑ ӗҫсене яваплӑха туйса пурнӑҫласа пынине кура Ҫӗмӗрле кунран-кун вӑй илсе хитреленсе пынине асӑнчӗ вӑл. Транспорт инфратытӑмӗ хӑватланса пырать, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ те ҫӗнелни куҫкӗретех, терӗ вӑл. Ҫӗмӗрле районӗнчи Хута ялӗнче те шӑматкун пысӑк уяв иртрӗ. Вырӑнти шкул картинче вертолетпа вӗҫсе парӑннисене халалласа палӑк лартрӗҫ. Ку ӗҫ ҫамрӑксене Тӑван ҫӗршыва тата хытӑрах юратма хистет, терӗ Михаил Игнатьев. Чӑваш ҫӗрӗ те тӗслӗх илмелли паттӑрсемпе пуян, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Пирӗншӗн ҫак вертолет питӗ ӗмӗт пулнине палӑртать. Шутласан ӗнтӗ чӑнах ку юнашар вертолетсем ҫук, но мӗнле калас, ӗмӗт пулнӑ ҫакӑнта, ҫак шкулта вертолет лартас пирки. Паянхи ҫав ӗмӗт пурнӑҫа килчӗ. Ҫамрӑк ачасем, чӑваш ачисем, вӗҫмелле. Андриян Григорьевич Николаев мана каланӑччӗ, чӑвашсен вӗҫмелле тесе. Питӗ вӑйлӑ уяв, палӑк уҫатпӑр. Тав тӑвас килет Михаил Иванович сире тата ҫак палӑка лартма пулӑшакансене пурсӑра та. Хӑвӑрах пӗлетӗр, палӑк вӑл кирлӗ. Хутар шкулӗнче пулнӑ май Михаил Васильевич шкула тӗп юсав программине кӗртме хушрӗ. Юсав ӗҫӗсем тепӗр ҫул пуҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.